Eelmisele hooajal olid nad siis pronksmedali võitjad. Seekord medalit ei tulnud. Venda demonstreerisid meile head liigisemist jääl ja mõningaid väga huvitavad jäätantsuelemente, nimelt tõsteid. Ja siis oli üks element, mis mille tegid kuulsaks omal ajal kanadalased. Nii et sellega nad silma paistavadki väga hea koostööga, sünkroonsusega. No neil võistlustel võib-olla neil ei läinud kõik nii hästi korda, nagu möödunud aastal või siin natukene varem. Nad on hiilanud just rahvuslike tantsudega, mis on haaranud väga publikut. No täna nägime niisugust tavalist aeglast kava, mis on demonstratsioonidele nagu...